Kondisi udara Jakarta belakangan ini ramai menjadi topik pembicaraan di berbagai media. Warga Jakarta mengeluhkan kualitas udara yang begitu buruk hingga banyak yang jatuh sakit. Bahkan pemerintah hingga mengeluarkan rekomendasi agar perusahaan melakukan sistem kerja dari rumah atau WFH. Penggunaan transportasi massal juga sudah gencar digaungkan. Jika memang ingin mematikan PLTU, maka sektor energi terbarukan harus sudah mumpuni untuk menggantikan tugas PLTU. Karena bagaimanapun juga, PLTU masih menjadi sumber energi termurah yang paling efektif untuk menyokong perekonomian negara.